suurepärane küsimus. See on sofism loomulikult, sest täiesti selge on, et tegelikult iga kana on kananiseeritud muna. Ja iga muna on munaniseeritud kana. No see on nii-öelda filosoofiline vastus. Bioloogiline vastus tegelikult on palju lihtsam. Muidugi muna. Muna kui bioloogiline nähtus oli sadu miljonit aastaid olemas enne lindude klassi teked dinosaurustest arenenud. Kuid loomulikult, kui meil on käes, nüüd rõhutame seda, kanamuna, siis loomulikult kana, kes selle munes oli enne. Ja nii ad infinitum lõputult võib meelt lahutada. Nii et ma väga tänan.